Uh, Today we have three medical students. Kitty and Trisha, right? Yes, Kitty, Tricia, and Natu. And Natu, okay. So today's case would be case of male, 44 years old, diagnosis of ACL injury with lateral meniscus tear of his right knee. So his chief complaint was 8-month PTA. He slipped and twisted. He had slipped and twisted his right knee, and his knee had been swelling for a week, and he feels giving way and signs of injury. So his main complaint is giving way, right? Instability and locking. Yes. So he has both problem. Instability from ACL injury, locking from meniscus, right? Yes. Okay, very good. So that the long standing, right, Nat? Yes. Okay. Yes. So it's 6 months. You told me more than 6 months of the problem. Yes. So significant physical examination. Blackman sign was positive and anterior test was positive. Barrett's was positive at 30 degrees, and McMurray's test was positive at the lateral side, and his pivot test was also positive. Okay, good. So that's the X-ray is always normal, right? This X-ray normal, but in some instance you may see the C-con fracture. Takun, you know what is C-con fracture in ACL injury? It's like a tiny fracture at the border of the tibial plateau. Lateral tibial plateau, we call lateral capsular sign. Yes. In this patient, there are no C-con fracture. Yeah, there's no C-con fracture. So for medical student, you need to know what is C-con fracture, you know. If you see C-con fracture, thinking about the ACL injury is the indirect sign, not direct sign, you know, because C-con is not correlated to any avulsion or ACL. It's different. It's on the lateral capsule. We thought that is from the ALL avulsion, anterolateral ligament, right? Okay. So MRI showed that he has torn ACL and also lateral meniscus. We have discussed yesterday already, right? Yes. You show one pictures of the MRI. Back. ACL. Yeah, has torn lateral meniscus. Yeah, very good. Okay, more. Okay, and sagittal view you can see the torn ACL. Trisha, we need ACL. We need MRI to diagnose the ACL or not? Trisha. It's usually a clinical diagnosis. It's enough, right? Kitty, why we use MRI for this patient, Kitty? Kitty? We have to look for the meniscus. Yeah, we need to see what is the associated injury. That is meniscus, because from the examination, sometimes it's not clear, right? Also the cartilage. The ACL is clinical diagnosis. Okay, MRI just to confirm. Very good. So proceed to the intra-op findings. Who's the senior resident? Who's were with me yesterday? Yot, Bomb. Okay. Explain the intra-op findings. Okay, this picture shows the impact of the medial meniscus. Yes. And good normal cartilage, both femur and tibia. Okay. And this figure shows the horizontal tear of the lateral meniscus. Yes, right. And maybe some cartilage injury. Yeah, because of long-standing injury, you can see the cartilage damage. You see that? That is the unstable meniscus. You see? Yes. Yeah, that one. This meniscus. Yeah, this fragment lock the knee. You know, so it's unstable. This part I cannot fix it, so we need to do partial meniscectomy, but very little. Okay. So after remove that, you do the femoral tunnel. Yes, do femoral tunnel first. Yes, because if you do the femoral tunnel later, after the meniscus repair, you can torn your meniscus. So we perform femoral tunnel first because we need to do deep bending. This is some technical point. Okay, next. Yeah. When we prepare the femoral tunnel. Yes. And
The size is quite big. It's about 9 millimeters, right? Yes. Okay. The Careful size the of- light reflection. There's some light reflection on the ceiling. Careful. Yes. Okay, good. And that's a meniscus After torn. that, we do the repair of the meniscus. Yes. โอเค คนไข้ดูอยู่ด้วยใช่ไหมครับ ดูอยู่ครับ ดูอยู่นะครับ อันนี้เป็นหมอนรองกระดูกที่ขาดนะครับสวัสดีครับ หมอนรองกระดูกที่ขาดนะ ทางด้านข้างคุณหมอเข้าไปซ่อมให้นะครับ ไม่ได้ตัดออกนะครับนะขาดค่อนข้างรุนแรงมันเป็นสาเหตุที่ทำให้เข่าล็อกนะครับโอเคค อา รับ จารย์ในส่วนที่มันเสียเป็นเพราะอะไร ใช่ตรงที่มันรุ่งริ่งตรงนั้นคุณหมอเล็มออกนิดนึงให้มันเรียบนะครับ แต่ว่าหมอนรองส่วนใหญ่เราซ่อมไว้ไม่ได้ตัดทิ้งนะครับ จะดีขึ้นครับคุณหมอเช็คแล้วไม่เคลื่อนไม่หลุดนะครับโอเคฮะมีคำถามไหมครับเมื่อกี้เหมือนมีคำถามอาจารย์จะให้กลับวันนี้หรือเปล่าครับ คือถ้าไม่ปวดมากก็กลับได้นะครับเดี๋ยวลองให้หัดเดินดูนะ so the patient can put full weight bearing because the ACL we can put full weight bearing after surgery also this meniscus is also stable you can put the weight on it's horizontal complex tear okay วันนี้กลับไหวไหมครับคนไข้กลับได้ครับถ้ากลับได้นะเดี๋ยวคุณหมอขอดู motion นิดนึงเดี๋ยวให้หมอเขา present เสร็จก่อนนะครับต่อสิ next so after that after the repair meniscus is stable yeah this is after the repair we do 3 stitches of repair right that is absorbable suture okay very nice so behind the meniscus you see popliteus show the medical student where's the popliteus okay here extern this is a popliteus tendon careful the light reflection yes you see that popliteus tendon it's just behind the lateral meniscus so if you repair the meniscus to the popliteus there will be problem so that's why we use the different techniques of the repair okay this is all inside technique we not injure the popliteus tendon if you repair the meniscus to the popliteus to the capsule the meniscus lateral side will be less mobile because lateral meniscus is different from medial side it's more mobile right so the way of repair is quite important and also the vital structure is just behind the lateral meniscus there's a vascular just behind the meniscus the popliteal artery okay very good so after that we do the routine ACL reconstruction ACL reconstruction is very easy okay it's straightforward yeah so you can finish that within 40 minutes right that's the ACL reconstruction คนไข้เห็นเส้นเอ็นใหม่ไหมครับ Nat you see the new ACL it's good look good Yes, it looks great. It's look great, right? It's look big and very strong. Yeah. And also we test the stability in intra-op. Yesterday you remember that you can do Lachman test, anti-drawer test. Now it's negative now. Immediate stability. Okay. So we just wait for the healing process. Kitty, you know how long is the healing process? Kitty. Like 4 to 6. Yeah. Louder, Kitty. 3 to 6. Yeah. So healing is start around 6 weeks and the complete healing take you nearly half a year. Okay. Very good. So now let's see the patients after surgery. Thakun, let's see how about his leg quadriceps muscles. Bomb, you know what is the goal of ACL reconstruction? First 2 weeks. You need to achieve full extension. Very good. You need to achieve full extension. So quadricep exercise to make the knee straight. Because most common complication after ACL is the flexion contracture. Okay. คนไข้ทำให้คุณหมอดูสิครับเกร็งกล้ามเนื้อกดขาลงกดเข่าไว้กับเตียงเกร็งกล้ามเนื้อตรงนี้เกร็งให้แข็งครับดีมาก so if the patient strong enough you can let him do the straight leg raising test ลองยกขาขึ้นเหยียดขาตรงยกขาสูงขาตรงเป๊ะนะครับขาตรงเป๊ะดีมากครับขาตรงเป๊ะปล่อยขาดิโอเคดีมากครับต้องฝึกท่านี้นะครับแล้วก็เกร็งกล้ามเนื้อต้นขาบ่อยๆประคบเย็นนะครับ
นะ ได้ครับ you can allow the patient to do knee exercise by dropping the leg at the side of the table or the bed right เอาข้างเตียงลงสิครับแล้วก็เดี๋ยวลองให้คนไข้ทำ range motion exercise นะโอเคครับใช้ขาอีกข้างช่วย support นะครับขาอีกข้างช่วย support โอเค ให้ทั้งหมดใช่แล้วก็ Recording in progress. อันนี้ท่านเก็บต่อ โอเคครับค่อยๆ drop ลงครับ ค่อยๆหย่อนนะ เอาขารับไว้ขารับไว้ โอเค ขารับไว้ครับเป็นพี่เลี้ยงนะฮะเหมือนนั่งแกว่งขาเหมือนนั่งแกว่งขาค่อยๆ drop ขาลง ปล่อยลงมาให้ขามันก่อน เอาขารับไว้ขารับไว้เหมือนนั่งแกว่งขาครับโอเคเตะขึ้นครับเตะขึ้นครับอีกข้างเตะขึ้นยศเอาลงช้าๆเอาขาเขางัดไว้ตลอดช้าๆแล้วเตะขึ้นครับให้มันติดกันตลอดนะครับถูกต้องเอาลงครับเอาขึ้นครับ now you can allow the patient to bend to 90 degree okay after surgery to improve the motion and prevent the arthrofibrosis after the surgery โอเคเรียบร้อยดีนะครับวันนี้กลับบ้านไหมครับกลับไหมกลับได้นะโอเคครับเรียบร้อยคุณหมอนัด1 สัปดาห์นะครับครับ เรียบร้อยครับโชคดีครับสวัสดีครับ very good เดี๋ยวเราใส่ brace แล้วก็เดินให้คุณหมอดูครับ you can allow the patient to walk forward bearing in full extension พยายามยืดขาให้ตรงนะกดขาลงกับเตียงนะครับบอมครับbom encourage the patient to walk forward okay and try to stretch the knee in 0 degree okay very good so show me how he walk Tricia give the patient the crutch ลงมาเดินเลยครับลงน้ำหนักเต็มเท้านะครับลงน้ำหนักเต็มเท้านะอย่าทำให้เข่างอนะครับ so if you encourage the patient to walk forward in full extension the patient will gain the quadricep muscles easier okay เหยียบเต็มเท้าครับเต็มเท้าดีมากเต็มเท้าเลยครับ forward bearing don't worry about the ACL and also the meniscus เต็มเท้าดีมากเต็มอย่าแหยงเต็มเท้ากว่านี้ครับเต็มเท้ากว่านี้ดีมากอย่าเดินล้ำไม้เท้านะครับเดี๋ยวหงายหลังนะอย่าเดินล้ำไม้เท้าโอเคครับดีมากเดินเหมือนปกติเลยนะครับไม้เท้าเป็นแค่ตัวช่วยเฉยๆเดินเหมือนปกติเลยครับดีมากครับไหวนะครับไหวครับโอเคเรียบร้อยโอเค thank you จากูล go to the next patient สวัสดีครับไป28เดี๋ยวจะทำขอบคุณครับ